atau ma apo ya pum ka dong nyuma puma yong sima ya manang hayang bu ya kem bu yok wa hipak be mahatau kia sau si sangai pong bua chudai mong sanga ngo tau chingna kawang ba mek ti siwai kawang ba mu bu chudai ya ha angan hem lokhu bu chingna ya men ma temana hem cha lok nang tau kai hadawa singha wamsa kata ngonang tau kai ya men ma kawang ya ha jau hem cha temana lok ni ya ha ai châu ba nong bay ke a mong cứ ri mai đam pha nang a trên da phải ngô pha sa ba ye da ma đam pha ma đam pha Jesus sa da ma đam pha trên đời phải chém mà ngô cây sa ba ye da ma đam pha nang ang ke phải lưu ye sing ha bồi nang e ma o nang a wong pong ai yong ho nang sa ba ye da ma đam pha Madam Fa, Jesus the Madam Fa. Trên đời phải chém mà ngô cây sa pa ye the Madam Fa. Đâu ông ye nang bu mà nang sông mơ kim ba. Kem ya nang bu ya ha nang angane madam fa Jesus the madam fa trên đời phải chém mà ngô cây sa pa ye the madam fa nang nghe tao vui ye yên đam pha mong chang môi man đam pha nang nghe tao tu lời mai đam nang sa nang nghe ma ke ki Madam Fa Jesus the Madam Fa